Lungsiatna hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah gawt ah um ta nung dingte lei hepi a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlona ngaidamna chang ah, gehen meidil ah kipat ah hukdamna chang ah, nangma kiang ah van khawpi ah chêng thei ding ah la tatdaw la chate ka hi ziak un, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van ah um ka Pa thiangtho tak mai, tuni ka Lalpau Jesu Khrista ka gitlona ziak ua cross ah khetden a la um, himaleh vuiliam in a la um, tamaleh a thawkitna ni lopi tak mai, gâlzawna nikhua, thiam ka channa ding uh thawkitna ni, ni lopi tak mai ah, kei u le nangma biakkhawmna nei thei in ka um u, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei a, a gentu in la thutakte bep cha kigen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tita bung 2-na, Tita bung 2-na châng 11 ah kipat in 14 tiang sim le hen uh ka nuam a. Pêk ah chun pêk 316-na nuai ahi. Tita bung 2 châng 11 ah kipat a 14, pêk 316-na nuai ah ahi. Simkhawm le hen uh ka nuam a, zia Bible châng hi. Tita bung 2 châng 11 ah kipat a 14, pêk ah chun pêk 316-na nuai a tawpna lam ah, 316-na nuai ahi. Tita bung 2 châng 11 ah kipat in 14 tiang i mu tak ua leh a ging in, i vak sim khawm le hen uh phan e, sim i tiu le. Pathian doisakna chun mi zosia â dingin hukdamna a hun kilatsak ta ngal a. Zia chun Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia a, kisûm ah, diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Ama chu eimau â ding ah hung kipia'n, thiangtho leh nasep pha ah phatchuam ngai, ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat ei tandok tai. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Mihingte haw hin bang i ti diam, inkuan sung ah pian hun i nei chiat ua, kei inkuan sung ah pat piang kei puai ti ding khat cha le um pua. Inkuan kha chuam leh le inkuan sung ah pat pianna nei chiat i hi ua. Nausen a hung pian tak ahileh, nausen a hung pian a hin insung mite a kipâk thei ma ma ziang ua. Nausen chu dam thei tak ah a hung khang theina ding a ngaitua ua, zia ding ah chun a enkol sek uh ahi. Nausen hung piang ta, enkol lo, a dam a dam lo, buaipi lo ti um theilo ahi ma. A hung piang ahi chun, insung mite haw chun a dam theina ding, a phatna ding, a khan theina ding, pha thei pen ah etkol kha i tup chiat ua, zia chu i bawl sek uh ahi. Ngaitua leu chin, thagau lam thil in le zia gual chu hi tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. La pianthak ni khan nang ngen chang la hi pua, la chang ah um la hi pua. A piangthak masate haw, a piting zaw deute haw chun, maw, a hung piangthak nunung zawte haw chu etkol a ngai a. Etkol ding ahiloleh etkol ngai ahina kha het ding. A hung piangthakte haw chun leh a piangthak masate haw kha etton ding. A masate haw chun leh etton tâk ding ah hinkhua mat ding. Zia chu poimaw ma ma zing ahi ti hi tu zingkal hun hin khatvei geldok thak kit le hin uh ka nuam ma ma zing a. Eite haw hi Pianthakna thu ziang hile i gen tak ahileh haksa a bang a. Pianthakna i ti chu bang a hem i ti ahileh, i gen u leh a chuam chiat gen dik sa vek. Zia chu thil um theilo khat ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthakna i ti tak leh bang a hem i ti ahileh, gitlo ngaidamna kihetchianna kha piangthakna ahi. Gitlo ngaidamna bukim tak ah kihetchian lo ah, kumtuang â ding ei tatna helo ah piangthak ah kikoi, Pathian â ding ah le kipia, Pathian na le sêm, i hinkhua le kisâng danglam ma ma zing, zia hun kha piangthakna dan ah i gel ahi chun, dik thei ngai ngai pua'n tin, kumtuang tatna i hetchian nung ah le zia pen kha base ah hinkhua i mat guat uh ahi chun, dik thei ngai pua'n tin, kihel intin maw, det theilo ding, chak theilo ding, hat theilo ding, nang le hi kisa thei tak tak lo ding la hi ti kha hetmil lo ding ahi. Piangthak gual ah i kigelna kha pianthakna dan ah koi dan ah, pianthakna dik tak i nei nung ah kha le, zia pen base ah kha hinkhua mat gua, zia pen ah kha kinga tei tei a hinkhua i mat to gua to chun buai tei tei ding i hiu ahi. Zia chu ahi ding dan hilo ahi. Suapite haw, Pathian jal in keima testimony neucha hung gen leng, neucha ka hi kipat in Sunday school te haw ka la kai a, Sunday school khatvei ka kai lo leh ka pa'n ei zep ahi ziakin Sunday school kai hoi ma ma ziang in lawmante haw bang le ka la sek a, theitawp sua in ka kibawl a, intermediate ka chai in baptisma i chan school uh ka la, khanglai secretary dingin ei pansak ua, kum kit in missionary board secretary in ka pang to a. Senior ka chai in intermediate teacher in ka pang to a. Dâk hen in ka pang a, a kum a kum in law um lo in Petromax ka pam a, dâk hen in ka pang sek a. Biakin a gamla thim a châng leh ka lau thim sek. Zia gual khop ah chu naupang, zia gual khop ah chu dawilok hi nalai. Hawnvalpite kawm ah chia ka hi vang ah chu lau thim sek, kei chu gamla thim ahi ziak ah chun. Zia ka gen nuam chu ka kum a tawm ding dan, ka naupan ngâk lai ding dan chu i vak geldaw thei ding ka gen ahi. Lau kawm kawm in biakin lam in dâkte ka khen sek a, a kum a kum in ka pang a. Min leh ei pâkcha ma ma ziang u. Pathian thute haw le ka gen a, khaw chuam chuam le thugen dingin le ko ka chia ka gen a. Hilele piangthak lo ka hi. Sermon hoi tak tak mite'n a ngainuam thei ma ma ziang u, mite'n zia la gen khan ei chawm e a ti ding uh leh a um. Hilele zia lai kha piangthak lo ka la hi ahi. November 14, kum 2004 ah khun Lalpa Jesu Khrista'n ka gitlona zosia bukim tak ei ngaidamna ka mu chian a, ka he chian ta, Bible ah kipat in. Zia ni chun piangthak pan bep ka hi. Ka gitlona ngaidam lo a um ahi chun vangam tung theilo ding ka hi ziakin, mite'n ka thugen a ngainuam u, ei chawm hi a ti ua, ahi vang a ka chang ah ka kingaitua phat leh vangam maw meidil ka kingaitua tak leh vangam ka tung zo ngailo ahi. Tuni'n la kingaitua kha ve. Vangam maw meidil, la hun tawp ni tak leh vangam maw meidil la umna ding chu va ngaitua te. Bang in la tawp sek uh e? Meidil a tawp theina lai la hi chun piangthak lo hi ding la hi. Ziaziak ah chun kingaitua thak inla, pianthakna, i Bible in mi zosia â ding ah Pathian doisakna, hukdamna a hung kilatsak chu la chan ngai ahi. Zia chu ka chan nung ah le, zia lai ah sermon hoi tak tak ka neite haw, ka la gente haw kha, zia lai ah kha piangthak gual ah ka kigel teitei ahi chun ka hinkhua buai ding ahi. Tuni'n kochuam mipite kingaitua thak hitin uh. Hun nunung ahi ta. Kochuam member tawmcha, rapture nikhua chia to tawmcha hi nalai le hin uh chu lau um talua ka sa hi. Ziak ah chun vangam i chia chiat ding uh poimaw ma ma zing, i Khristian hina ziak bep hilo, khawvel ah i pianna ziak pen zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun khawvel ah pianna ziak pen hemil, khawvel ah pianna ziak pen nei kha lo hi khâk ding kha lau um ma ma zing ahi. Taksa gam a um i hi ziakin a ban lam leh awl in hung gen to nalai ing ka tin. Etton tâk in la kigel na em? Min thilpha a bawl, min Pathian thu thilpha a gen, zui nuam lo, pâkcha nuam lote i hi nalai em? Kingaitua i tiu, i mimal chiat un, tu leh tu dinmun ah la dinmun kha midangte etton tâk hinkhua ahi na em ti kha ngaitua thak leng ka nuam ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n hiti'n a la gen a, Chanchinpha Johan in a ziak bung 17na, châng 19 ah chun hiti'n a la zik a, a la gen a, hung sim ing ka. Amau haw le thutak ah hi thiangtho ahi theina ding un, amau ziakin keima le ka kihi thiangtho tai, a ti chu. I Lalpa i ti chun a nung i zuipa, Khristian i kiti chun Khrista nungzui i hi. I nungzuipa chun amau haw le thutak ah hi thiangtho ahi theina ding un, amau ziakin keima le ka hi thiangtho tai, a ti ahileh, nang leh kei Khristian piangthak cha ka hi i kiti nung ah chu mite etton tâk dingin Pathian thu in i kihi thiangtho zel zel na vem ti kha i kingaitua ding uh ahi. Paul in hiti'n a gen a, i Lalpa Jesu Khrista chu ama chu a chul a ti in koi dan la nei chuam mai thei, mihing ma ma, sawlchâk Paul in bang a gen e? Korinth khatna bung 11na ah khun, châng 1na ah khun hiti'n aman a gen a, Paul in a genna ah chun, Khrista ka etton gual in keima ei enton un, a ti chu, keima ei enton un, a ti top ahi. Khrista ka etton gual in keima ei enton un, a ti top mai ahi. Paul hin Khrista a enton a, nang kua he la etton? Ngaitua thak i, kingaitua thak leng ka nuam ma ma zing a. I Bible ua hin i sim ahileh, Korinth kochuamte tawh Galatia kochuamte hi bang i ti di, bangti gen leng i hethiam de aw. Kochuam piting lo ti te. Korinth kochuam tawh Galatia kochuam hi kochuam piting lo ahi ziak un Bible in vauna a la nei ahi. Bangtin a vau e? Galatia bung 3na ah khun hitin a la zik a, Galatia kochuamte kivauna chu zia hi ahi. Châng 1 ah kipat in châng 5 tiang hung sim suk leng. Aw Galatia gam ah migilo, mingolte haw, migilo hilo aw. Aw Galatia gam ah mingolte haw, kua'n a hun bum ngol ah, kua'n a hun bum ngol ah a hem? La mitmu ngei ah Jesu Khrista chu kichian tak ah khetden ah latsak ahi siat tawh. Zia bep hi nangmau kipat het ka nuam hi. Dan thilhite ziakin a hem, thagau chu la mu a, la het ua la gin ziak un? Hiti lawm lawm hin la ngol u maw? Thagau ah kipan ta ngal in taksa zo ding la hiu maw? Thil chuti zozai chu a thawn in la thuak uh ahi maw? A thawn tak tak hitaleh chu aw. Chuleh la kiang ua thagau hun pepa leh la lak ua thilmak bawlpa chun dan thilhite ziakin a hem a bawl, la het ua la gin ziak un, a ti chu. Vauna a la tuak uh ahi. Galatia gam ah mingolte haw a la ti hial ahi chu. Dan ah ka gen gual khan, Galatia gam ah kochuamte haw piangthak cha bangzat hem a um nung ah le, Jesu Khrista'n a tatna ahi ti a het nung ua le, zia pen sâng ah chu dan zui zawk ah vangam kai ding ti ah pan la ham hamte haw a tam ziak un haksa a sa ua, a buai ma ma zing tau a, ziaziak ah chun Galatia gam ah mingolte haw ti a lo ahi. Tuni'n ei u Christian Fellowship memberte haw lak ah hi mingolte haw ei tite, a tite lak ah chu pangkhai um kha diam? Jesu Khrista'n ei tatna thu leh i gen tau a, i gen tawk tau a ka ti ngam pua. A ziak chu damsung in zia bep bep chu kigen gen zing leh a talo tai tilo ding ka hi ziakin, mi khenkhat in chu kichimchâk ahi. A chimchâk tampi um ahi. Pastor pa leh a gen ding dang helo a hem. Hukdamna, kumtuang tatna bep bep a tiu ei gen a um tho ui ka he. Hilele zia sâng ah chu poimaw zaw um lo ahi. Um lo mawngmawng ahi. Ka damsung sia zia hi ni tâk sina ding ah zia thu bep chu gen ding leng le chimchâk a hun tai tilo ding ka hi ziakin i gen tawk tau ka ding ngam pua. I gen tau a, a he gual in le i um tau a, a leh Galatia kochuamte gual mai mai hi kha vem? Suapite haw, kingaitua thak i tiu. Nang bangtik ah piangthakna dik tak nei la hi em? A ti chu, nang bangtik ah la gitlona zosia ngaidam ahi ti la het a hem? Kingaitua inla, kingaitua hitin u. Zia ni kipat ah chun nang a khang in la kihen a em? Midangte etton thei dingin la um na em? Kochuam i kipawl tam, i kipawlkhawm sawt po leh ettonna di tawm deu deu, tawm deu deu ziang kihileh kilawm ei mite haw hi. La ti pua ve. A hung kikhawm kha lote haw chun a hung kikhawm khat vei ni vei hung kikhawm pua leh, a pha ne, a hoi tuak ne, nop tuak ne. A hung kikhawm tam deu deu kum khat hung tin leh, zia haw pi hi maw, ei ti ding um hilen kilawm chu la ei haw hi. Zia chu Khristiante khang di dan maw. Kingaitua thak i tiu. Kingaitua thak i tiu. Zia ti theite haw chun le la view dan, la et dan kha le en pha la. A dangte haw le ki en chian thak leng ka nuam ma ma zing ahi. Korinth khua mite le Korinth thot khatna bung 1-na châng 18 lam ah hin vauna a la tuak uh ahi. Bung 1-na châng 18 a pat ah i sim to le, hoi tak in a la gen to ahi. Korinth thot khatna bung 1-na châng 18 a pat khan sim to leu chin a gen to met met zing ahi. Cross thu chu mangthaite â dingin ngolhuai ahi'n, eihaw hukdam hi zingte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi zawi. Mipil pilna chu hi mangthai ing ka tin, lemhete lemhiatna chule paitha ding ka hi, ti zik ahi ngal a. A leh mipil chu khoi ah a um em? Lekha zikpa chu khoi ah a um em? Zia khawvel ah hin nialhât chu khoi ah a um hem? Pathian in khawvel pilna hi thil ngolhuai a chansak ta hilo hem? Khawvel in pilna mang ah Pathian a het zaw tâk lo nung in, Pathian pilna chun ngolhuai tak ah thu kigente chu mang in, a gingte hukdamna chu kipâkna lam, a kipâkna lam tak ahi ngal a, a gen sukna lai chu. Judate'n teptena a phut un, Greekte'n pilna'n a hawl ui. En bang i suak di. Ken vang, kei un vang Khrista khetden ah um chu ka gen ui. Zia chu Judate â dingin kilikna ahi, Gentilete â dingin ngolna ahi. A pau suk, sim suk leu chun a genna lai ahi. Tuni'n suapite haw, kingaitua thak thak le hin ka nuam ma ma zing ahi. Khenkhatte haw hi i lak ah hin bang i ti di, kum bangzat hem chia ta piangthak i hi tâk ding uh bang ka gingcha. A leh la Khristian hinkhua kha vak en ti le, a khang in la kihen a em? Tua la umdan, la dinmun chu ahi ding mawng in la gel e leh, tulai i biakin kai dante, kei ka biakin kai dan ahi ding mawng ahi, a hun tawk ma mai. Ka Khristian hinkhua mat dan hile a hun tawk ma mai, ahi ding mawng ahi ti'n i um uh e. Pathian thu Bible sim ngaite i hi ding ka gingcha, biakin kai ngaite le i hi. Bible sim leh Pathian thu ngaithâkte haw le maw, i hinkhua i zui diak lo, i hinkhua i siam phatsak diak lo ahi chun bangma phachuam lo ding ahi. Phachuam lo hial ding ahi. Ka ngaitua, mi khat thugen le ka la ngai kha. Chuleh tulai ka ngaituana um ma ma khat chu bang hem ti leh, tulai Pathian thu ngaithâk uh hi maw, uicha a neite'n football pêk en ah a pui gual khu kihileh kilawm ka ti chu. Uicha football pêk en ah khun pui leu chin, hung zui intin, la kiang ah khun kichuan tin, pha tak chan maw. Tikhun football umna lam lam en tho ei ve. En leu chun a mit tawl ahi chu. En vel vel tho ei chu. Hilele, a game a kichai chai khan a nei pua ding ah in lam a zot leh a zui kit tho a. Himaleh, uicha chun kua hat zaw a hem, kua zawng zaw a hem ti he kei lo. Et chu en a en hoi zing maw. Zia gual deu ah chu biakin kai, Pathian thu pha tak cha ngai hilele in tun tak leh bang thu kigen ti leh, a, khe ta maw ne e, i ti leh chu maw, kibang kit ei chu. I thuhette, i ngaithâkte hi i ngaikhawk ua, i zui ding uh poimaw ma ma zing ahi, suapite haw. A chuti lo ahi chun phalo ding ahi. Tulai mi tam takte haw hi zia gual deu chu tam ahi. Eihaw i khuti lo ding ahi. Leviticus, Thiampute lekhabu bung 7na châng 11 lam khu i sim ahile, taksa hinna chu thisan ah um ahi ngal in, a ti ahi. Taksa hinna thisan ah um ahi, a ti. Midam theite haw hin thisan hi litre 6 vel a kinei a. Midam theite haw in mi pakhat hin thisan litre 6 vel a kinei a. Zia litre 6 vel chu i taksa pumpi a circulate a ti a sapte'n. I taksa pumpi a chiatuana ding ah chun second 50 maw, 50 second vel in a chiatua a. Zia chia hat theina ding ah chu i taksa a hin a ngai a, i taksa toi thei a ngai a ma. A thite a chu toi lo ahi chu ma, thisan chu um lo ahi chu. Ziak ah chun litre 60 vel i taksa pumpi a circulate ahi theina ding ah chun i taksa a dam a hing ahi a ngai a. Zia ban ah chun i toi kha a ngai nalai a. Zia chun ei damsak a, zia chun ei hinsak a, ei hatsak ahi ti i heu ahi. Zia gual deu ah chun i Khristian hinkhua hile maw, ngaitua thak i tiu. I Khristian hinkhua ziang uh hile, eima hatna, eima bawl theina hi pua. I taksa hinna chu eima bawl theina ziak ahi pua, i thisan ah um ahi gual ah chun, thagau lam hinkhua chu leh thagau lam hatna ding leh thagau lam kalsuanna ding chu eima ah um, eima hatna ahi pua. Thagau Thiangtho eima ah chêng, zia chu kochuam ah um, ma, zia chun i Khristian hinkhua kha a hatsak ning ahi. Taksa pumpi ka gen gual ah chun taksa pumpi thisante circulate ahi theina ding ah chun a dam i hi a ngai, a hing i hi a ngai a. Zia gual deu ah chun Khristian hinkhua thagau in eima na sepna ding ah chun le a hing hi ngai ahi. Ma, kochuam ah eima Thagau Thiangtho um kha, zia khan na a sep ngai ahi. A chuti lo ahi chun, piangthak lo pi a le maw, Thagau Thiangtho vei ma ma ziang, thagau lam hinkhua mite le hawmthaw ma ma ziang, ei leh ei le kihawmthaw dan ah i um thei hun um tham ahi. Setan in zia gual mai mai ding ah chuleh mi thêm lungdam thei tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun eima ah khan Thagau Thiangtho a chêng in zia khan na a sêm na em ti kha hetmil lo ding ahi. Dan ka gen, dan lam ka gen to hitin ka ti kha. Taksa umna lai i hi ziakin i hatlo hun um intin, piting lo i kisak hun um intin, khanglo i kisak hun le um kha ding ahi. Ahinla bang chu i ziang taleh i hetmil lo ding chu Pathian cha ka hi, Pathian a ka hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. Pathian in hatna ei pia intin, Pathian in damna ei pia intin, Pathian a ka hi ti kha i kihetmil lo ahi chun, a lo theilo in ni khat ni leh chu khang tho tho ding. A chi a hing um pen kha chu khang tho tho ding ahi. A chi a hing lo pi tua kinêm ma ma ziang, a lianpi pha ding gual a, pha thei gual a koi kha, bang gual in koi lechin le um thei diak lo ding ahi. Nang le hat kisan lang, ha phan kisan la hi lechin le la lungawi diak pua'n tin, mi le awimaw bep inla tin, nang le la kiawimaw bep inla tin, nang le genthei ding la hi. Zia sâng ah chun Khrista, Thagau Thiangtho eima a chêng ahina kha hetchian a, zia kha eima kicontrol sak, zia kha na sepsak kha poimaw ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian cha la hi, ka hi, kihetmil lo ding poimaw ma ma zing ahi. Lopina chang ding i hiu ti kha kihetmil lo ding ahi. Lopina chang ding ah ei tatdawte, maw, i Lalpa Jesu Khrista'n le haksatna zosia thuak zo ah lopina bukim chang bep ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Hi kha chun khawvel ah i um sung uh haksatna, buaina i ti khenkhatte haw hi ei kisiam kawm a tam a. Hi chu ahi tâk inle thagau lam thil ahi nâk a, phalam ahi nâk ahi chun lopina i nainau ahi ti kha kihetmil lo ding ahi. Vansawlchâkte, angelte sâng ah lopi zaw ka hi ti kha la kihetmil lo ding ahi. Angelte sâng ah lopi zaw ka hi ti la kihetmil lo ahileh, Pathian thu chu bangti neglect thei di? Maw, Pathian thu chu bangti ngaisak lo thei di? Bangtidan angelte sâng ah lopi zaw thei di maw eihaw i ti leh, van khawpi la tun tak leh, i tun tak ua leh, vansawlchâkte le um intin uh, himaleh amau chu Pathian chate leh Pathian cha lopina chang thei pua'n tin uh. Nang leh kei zia chu chang dingte i hiu ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia chang dingte chu bang a ti maw? Bang a ti maw? I hi ti mai mai ding uh ka ti nuam ahi chu. La hi ti mai mai hi ka ti ding, ka hung kawk ding le kihe diak puai hile le, kian thak i ti. Zia gual lopina chang dingte chu i u leh bang ti maw, hi ti mai mai ding uh. Maw, kingaitua thak i ti, kian tian, chian thak thak len ka nuam ahi. Timothy thot khatna, Timothy bung 2-na i simna, Titus ka tina, Tita bung 2-na i simna ah chun châng 11-na chun a gen a, Pathian doisakna chun mi zosia â dingin hukdamna a hun kilatsak ta ngal a, ti chu. Mi zosia'n thil a hi khial zaw tâk ziak un Pathian lopina a chang zo talo ahi ti kha i mu ua. Zia Pathian lopina chang zo talote haw zosia chu meidil ah um ding hita tina ahi. Himaleh Pathian in mi pakhat ziang cha chu le gawtmun ah i um ding uh ei phal lo ziakin, a chapa chang khat neisun a hun sawl a, a chapa chang khat neisun i Lalpau Jesu Khrista chun mi zosia â dingin hukdamna a hung kilatsak ta ahi ti i Bible chun ei gen ahi. Zia hukdamna chu la chang na em, ka chang na em? I neu ua pat Khristian, i pian ua pat Khristiante hi ziak un pianthakna chu le bang hem ti le ngaisak bêk lo. Ei kipiak zaw nâk leh piangthak dan a kikoi zik um kha khai tiu ti ka lau ahi. Ahiloleh nang kha Khristian insung ah hung piang la hi ziakin nu leh pate ahiloleh khawmpite bang hem khat ziak ah Pathian â ding ah la kipiakna, Pathian â ding ah na sêm ding ah la kilatdawna pen kha pianthakna dan ah hinkhua la mat ziang khâk ding le ka lau ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n bukim tak ei ngaidam ah, vangam chia thei ngei ka hi tai ti la kihetchetna kha poimaw ahi. Zia umlo ah chun bang gual in pang lechin le, hun tawp ni tak leh Lalpa Jesu'n ka hung he kha puai, tin tin nang la gen ding chu, Lalpa, la min in thute ka gen a, la min in ante ka ngawl a, la ti ding ahi. Himaleh Jesu'n nanghaw thil gilo hite haw ka he kha puai, kei a pat chia mang un. Zia ni chu la kikhel ding ahi. Zia chu hilona ding chu bang hem a um thei um sun chu gitlona ngaidamna bukim. Gitlona neite tawh Pathian um khawm theilo hi ziakin gitlo ngaidamna bukim het ngai, nei ngai ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Nang bangtik in la he chian e? Ken chu kum 2004 November 14 khan ka he ahi. Ka kihetna lai ahi. A ziak chu Bible College um ka um lai hi ziakin ka he chian tinten thei ahi. Khenkhatte haw chu a zia hun leh zia ni chu la he khel lo mai thei. Hilele la gitlona bukim tak ah ngaidam ahi ti kha la he chian in la taksang tak tak na em? Zia kha poimaw ahi. A ni a hun la hetlo tawp inle, zia chu la he chian tak tak na em? Zia chu he chian in lungmuanna vangam tung thei ka hi tai, Pathian kiang ah um thei ka hi tai ti la kichian ta em? Zia hetchianna neilo chu la hi chun, nang le buai inla tin, mi le buai intin, mi le awimaw inla tin, nang le min hung awimaw ding ahi. Hi chu Khristian hinkhua khang lo ding, etton tâk hinkhua mang theilo ding la hi tina ahi. Ngaitua thak thak len ka nuam ahi. châng 12na chun Pathian in ei hukdamna mi zosia ding kilatsak tâk ziak ah chun châng 12na chun i um ding dan uh a gen to a. Zia chun Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia ah, kisûm ah, diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh a hung gen to ahi chu maw, châng 12na chun um ding dan a hung gen ahi. Thagau ah hing i hiu chun thagau ma'n kalsuan hitiu tite haw, i thupiu haw ahi sek kha. Ngaitua thak hitiu. Dan ah ka gen, awl in gen hitiu ka ti, hung gen be kit ing ka. I thagau uh hukdam ahi ta. Himaleh i taksau hi hukdam hi nailo ahi ziakin, sâng danglam hi nailo ka hi ziakin, thagau taksa um nailo ka hi ziakin, i hi ziak un Setan in i taksa nopnate haw hung sutho in, gitlona ei bawlsak gaw sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun ahi, i Bible in Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia ah, kisûm ah a tina kha maw, kisûm ah, taksa kisûm theilo mi tampi tak mai um. Ziate haw chu taksa umna lai hi ziak un thagau hukdam hita maleh kisûm ngai ahi. I taksa nopnate haw Setan in suphul in, gitlonate ei bawlsak thei thamna lai ahi tina ahi. Ziaziak ah hin khoi tak ah um lechin le Pathian doidan hinkhua mat ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Biakin sung ah le, a pawlam ah le, office mun ah le, school kaina le, college ah le, i nasepna mun ah le, zia chu poimaw ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Châng 13na chun, kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Kinepna kipâk um. Khristian piangthak chate kinepna kipâk um chu bang maw? Rapture ahi. Rapture ahi. Khatvei kha le ka gen ta. Rapture ngâk la bangzat i um e? Kei chu ngâk la ma ma zing ta ka hi. Hilele, Pathian i lak ua nutsia um theina lai ahi ziak ah hiti hi Pathian in hun ei piakna lai din ka taksang. Hilele a ban ban in nang, nang tin hung bawl ta leng, a lungna le tam inla tin, a kipâk le um inla tin. Ziak ah chun eima chiat kingaitua i ti. Rapture chu nang â dingin kipâk um, ngâk la um ahi na em? Peter thot khatna bung 1na châng 3na chun, i Lalpa Jesu Khrista Pathian leh Pa chu pâk in um ta hen. Ama chun a hepina lopi tak in mithi lak ah kipat Jesu Khrista thawkitna jal in kinepna hing mu dingin hinna thak ei pia'n, a ti chu. Kinepna hing mu dingin, kinepna hing, rapture nikhua a hung tung ding. Zia ding ah chun, zia mu theina ding ah chun hinna thak, thagau lam hinna, khatvei pian ah nivei thi sâng in, nivei pian ah khatvei thi chu kumtuang hinna a ti kha, hinna thak a ti kha ahi. Zia chu i nei na vem, la nei na vem? Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian in ei hukdam tâk ziakin bangti um ding i hiu em ti ei hil ahi. Ei hil chian ma ma zing ahi. Kinepna kipâk um, rapture nikhua tung ding. Zia rapture tunna ding ni chu kuama chan i he puai. Hilele Bible in zia ni chu a nai tak leh zia gual hung um ding ahi a tite haw chu i mit ngei ngei un i mu, eimau lak ngei ngei leh i tuak tau a. Zia chu ahi ziakin suapite haw, tuni'n hung leh le kuama'n a vai ma talua i ti thei talo ding i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Châng 14na chun, Tita bung 2na châng 14na chun, ama chu eimau â ding ah hung kipia'n, thiangtho leh nasep pha phatchuam ngai, ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat in ei tandok tai, a ti chu. A thisan in ei tandok ta. Eimau le lungthim leh taksa hi Pathian thu ahi. I kisukthiang zing, kisukthiang zing ding uh poimaw ma ma zing ahi. Zia chu Ephesate bung 5-na châng 29 leh 30 hin ei la gen chian ahi chu. Kuama'n ama taksa bâkte a hawng ngai puai. Khrista'n a kochuam a duat gual in aman le a chawm in a duat ding ahi. Ama taksa bâkte chu i hi ngal un, a ti chu. Khrista taksa bâk ka hi tai, Khrista taksa bâk la hi tai, ti i kihet a, zia chu i kep thiangtho ding ahi. Thil phalo la bawl guat tak leh le kei Khrista taksa bâk ka hi tai ti la kihet a, la bawl lo ding, ka bawl lo ding, zia chu poimaw ma ma zing ahi. Tu zingkal i thupiu chu Khrista um zing, Lalpa um zing ti ahi. Zia chu ei ua ding poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kuama chan eima taksa bâk kihot theilo ahi chu maw. A nit leh le a nin talo te zia hi. Lupdi kuan tak leh le, ka keng tuni chu ka sil pua, zia lam ka hi puan khu da zing ke, lupna chung in um da hi aw ti theilo ahi chu. I khut a nit leh le, veilam nin, changlam nin lo, an ne ding ka ta lam hi chu tin um hi aw, tin kina ta ti ham ham theilo. Kisil thiang maw, kisu thiang ahi chu. Zia gual ah chun Khrista taksa bâk le i hi tau. Khrista um zing in ama doi lam sep guaite, midangte haw etton tâk hi dingin kisiam hiti. Midang etton ding la mu lo tawp in le Paul in kei enton un a ti. Khrista enton ka hi ziakin kei enton un a ti, enton hitiu. Khrista'n le amaute haw a sukthiang ahi theina dingin entontute ahi ua thiangtho theina dingin kei le ka kihi thiangtho a ti. Ziak ah chun eima chiat leh i kisukthiangtho zing ding uh ahi. Thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la, pauchapna hung ning ka pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina ziakin hukdamna a thawn in kumtuang a ding ah nangma'n tatna lei pe ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia chu ka hi nung ua ka hin dan ding uh, he Pa, nangma'n lei gente haw tamlo cha ka hung sim u, ka hung gen thau a, ka mimal mal chiat u ka hinkhua ah mangcha thei ding nang in ei malsawmpiak dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Maban hun leh phat ka neite haw nangma'n ei hetpi, ei matpi in ka mimal chiat u thagau lam ah ka dinmunteu ki en thak ah, mite etton tâk ka hina em ti kingaitua ah leh midangte â ding ah hukdamna chi tutu ka hina em ti ki en chian thak thei dingin leh zia chi tutute chung hi chiat thei ding nang in ka mau ei pui intin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in ka kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun gen te, kipâk e.